Hira bilinci, Risalet Risalesi. Giriş. Her şey Risalete iman ile başlamaktadır. Evreni var eden kudretin insanı yaratıp kaderini çizdikten sonra onu yalnız aklının rehberliğine, şehvetlerinin esaretine terk etmediğine iman eder. Varoluşu sorgulayan her insan tarihle tanışma zorunluluğu duymuştur. Tarih de onu kendilerini Allah'ın yeryüzü elçisi olarak tanımlayan, onun adına bildirilerini okuyan insanlarla tanıştırmıştır. Hayatları birer efsane haline getirilen, gerçek kimlikleri, hatta yaşayıp yaşamadıkları hakkında kesin bilgilerden mahrum kalabilecek bir araştırıcı, bu insanlar içinden birini istisna etme durumundadır. Mekkeli peygamber Muhammed bin Abdillah. Hamidullah'ın dediği gibi, insan Roma diye bir devletin varlığından, Napolyon diye bir kumandanın yaşamış olduğundan kuşku duyabilir belki. Ama Muhammed'in tarihsel kişiliğinden kuşku duyamaz. Onun sağlığında yazıya aktarılan Allah'ın bildirileri 14 yüzyıl sonrasına kadar tahribe maruz kalmadan gelebilmiştir. Bu bildirileri ilk kez okuyan Resul Muhammed'in hayatı da Kur'an'ın tevatür ayetleri ve on binlerce ravinin tanıklığıyla kesintisiz bir isnat zincirine bağlı olarak bize kadar ulaşmıştır. Resul'ün sağlığında iman esasları nasıl ona inanmakla, onun peygamberliğini tasdik etmekle başlıyorsa, bugün de kitaba iman, diğer iman ilkelerini açan bir anahtar durumunu almıştır. Kitaba iman, risalete imanı, risalete iman, risaletin mirası olan kitaplara imanı, kitapların haber verdiği bedensel ölüm ardında başlayacak olan yargıya imanı doğurmaktadır. Kitabın okuyucusuna bütün bu iman ilkeleri Allah'ın uluhiyette, rububiyette tekliğini anlatan satırlar arasında doğrulattırılmaktadır. Hira'yı yaşamak. Tanıştığı kitabın tanıttığı Allah'a iman eden insan, biz buna Hira'yı yaşayan insan diyelim. Bu derin tarih bilinci içinde Hira'dan çıkar, toplumunun arasına katılır. Kendisi ve toplumunun kurtuluş gözetesini almıştır. Kur'an'ı bildirilerin niçin Mekke sokaklarında dağıtıldığını, neden yüzyıllar önce dağıtılan bu bildirilerin bugüne kadar görünmez bir el tarafından taşındığını anlamıştır. Neden Mekke'de okunan bülten bir Yesrib merkezli Medine uygarlığını doğurmuştur, bunu bilmektedir. Neden Risalet kapısının kapanmışlığına karşın kitabın korunması vaat olunmuştur, anlamaktadır. Neden kitabın kendisi öncesinde tebliğ olunan kitapların halkını çokça sorguladığını idrak etmiştir. Toplumun ümmi ve ulema tabakası arasındaki normalin dışındaki ilişkileri niçin yerdiğini daha iyi anlamaktadır. Dönüşümlü devrim yasası. Bakara 257. Allah iman edenlerin velisidir. Onları zulümattan nura çıkarır. Küfredenlerin velileri ise tağuttur. Onları nurdan zulümata çıkarır. İşte onlar ateş topluluğudur. Hira, Kur'an'ın zulümat diye ifade ettiği karanlıklar çağını yaşayan kavimler içinde aydının kendi bireysel değişimini gerçekleştirdiği Allah'ın ruhu vahiy ile toplumunu nura hazırlamak için kendisini hazırladığı Bis'et, diriliş öncesi mekanı dünyasıdır. Allah'ın konuşması. Allah kulları ile bir sessiz ayetleriyle, ki onlar bütün varlıklar ile kainattır, ve bir de sesli ayetleri, ki bunlar da kitaplar, sayfeler, rasullerdir, aracılığıyla konuşur. Ayetlerin kendisini Rabbine götürdüğü insan artık gözleriyle görmekte, kulaklarıyla işitmekte, kalbiyle fıkh etmektedir. Allah onun velisi olmuş, onu aydınlığa çıkartmıştır. Toplumu kim değiştirir ya da fakihlerin velayeti? Artık toplumlar Allah'ı veli olarak tanıyan insanların eliyle aydınlığa çıkartılabilir. Kuşkusuz biz Musa'ya ayetlerimizi vererek gönderdik, ta ki kavmini zulümattan nura çıkarsın. Fakih, toplumun elinden tutup onu ayetleri okuyup anlar, onunla fıkh eder bir düzeye çıkaran insandır. Allah bu çıkarma fiilini bir ayette kendi üzerine alırken, diğer bir ayetinde özne olarak bir kulunu zikretmektedir.
Bu iki ayrı ifade tarzı birbirinin açıklayıcısı durumundadır. Musa'nın toplumunu karanlıktan aydınlığa çıkarması için gönderilmesi, bu çıkarmanın bir kul aracılığı yapılması, Allah'ın hakiki çıkaran, hidayet eden oluşu ile çelişmez. Enfal Suresi okuyucuları, attığın zaman sen atmadın ey Resul ayetini hatırlayacaklardır. İraç, yuhrucu ameliyesi, devrim, değişim, dönüşüm, ilk insanın yeryüzüne indirilmesinden itibaren başlamış, velayeti Resul, velayeti fakirlerle Allahu veliyyellezine amenu ayeti hep yürürlükte kalmıştır. Tarihin çoğu periyodunu karanlıkların kaplamış olması, vahyin aydınlattığı değişim dönüşüm olayları dışında pek az olaya tanıklık etmesi bu gerçeği değiştirmez. Asır suresinde bütün insanlık tarihinin kayıplar içinde olduğu vurgulanırken, bu velayeti idrak eden bir grup aydın insanın istisna edilmiş olduğunu görüyoruz. Onların imanları ardından onu praktize edişleri, bireysel değişimlerini gerçekleştirmeleri ardından onu başkalarına salık verişleri, yani birbirleri üzerinde veli olarak Allah adına birbirlerini denetleyişleri, sonra da onurlu yolda karşılaştıkları güçlüklere direnişi, sabrı öğütlediklerini anlatır. İşte insanlık tarihi boyunca hüsran dışında kalanlar ancak bu taifedir. Bu fakih taife. Fakih, tarihteki bütün bu dönüşüm çalışmalarında tekrarlanan, tahvil ve tebdil edilmeyen bir yasanın sünnet farkındadır. Yükümlülükleri de bu yasa içinde olacaktır. Tarihsel arka plan. Allah insanı yarattı ve onu cennette iskan etti. Bütün rızıklarını emrine amade kıldı. Yalnız bir tek bitkiye yaklaşmam emri verdi. Bu ağaç. İblis, varlıkları okuma, onları adlandırma, neden ve niçinini sorgulama bilgisiyle donatılmış Allah'ın bu sanatı el-insan önünde saygı kapanışına, secde çağrılır. İblis bu ilahi buyruğa riayeti onuruna yediremez. Allah'ın bu çağrısına olumsuz cevap verir. Bu tutum kulluk sınırını çiğnemedir. Allah'ın kendisine verdiği cezanın uygunsuzluğuna kanidir. Eğer kendisi bu tuğyanla mukabil yok edilmez, belirli bir süre yaşamasına imkan tanınırsa, insanın da kendisi gibi sınırları çiğneyeceği, tuğyan edeceğini iddia eder. Bu nedenle kendisinin onun önünde secdeye çağrılması, kendisi daha değerli bir hamurdan mamul iken abestir. Melekler ise Allah yeryüzünde bir halife var edeceğini söylediğinde, bu hilafet kelimesinden dolayı insanın iradesi elinde bir varlık olacağını anlamıştı. İblis insanları yanıltılabilme imkanının kendisine sağlanmasını istiyordu. Allah iblisi insan ile denediği gibi insanı da iblis ile denedi. İblisin iddiası karşısında yarattığını en iyi bilen yaratıcı, sen benim salih kullarım üzerinde sulta kuramayacaksın buyurdu. İblis insanın sağından, solundan, arkasından, önünden ona yaklaşacak, geçit yollarının üzerine oturacak, her vesileyle deneyecek, tuğyan etmesi için elinden geleni yapacaktı. Onun vahyine kulak verip dinleyenler yoldan, sırat-ı müstakim uzaklaşacaklardı. Hatta muhsinler bile onun ivasından tamamen emin olmamakla beraber İblis hiçbir zaman onun üzerinde kronikleşen bir sultaya sahip olamayacaktı. Onlar yanılgılarının ardından Rablerine iltica edip bağışlanma dileyecekler, Allah'ın çizgisinin kendileri ve toplumları üzerinde tezahürünü isteyeceklerdi. İblis dediği yollardan Adem'e yaklaştı. Sonsuzluk ağacı, şecere-i hult olarak tavsif ettiği bitkiye yaklaşmasını, ondan tatmasını sağladı. Adem ve eşi için iyilikte bulunduğuna yemin etti. Allah Adem'e buyruğunun dışına niçin çıktığını sorduğunda, o işlediği cürmün vehametini kavramıştı. İblisin şecere-i hult vaadi altında yatan intikamını fıkhedememişti. Kimi bilginler bu yanılgının onun Risalet öncesi hayatında vuku bulduğunu, bu nedenle Rasullerin masumiyeti ilkesini delmediğini söylerler. Bu yanılgı, Rasullerin de imtihan alanı içinde olduğunu bilen müminler nezdinde onlardan masumiyeti düşürmeyecektir. Masum olan Risalet kurumunun kendisidir. Sonraki izleyiciler için birer usve olan elçileri
hataları içtihadi dahi olsa düzeltilmeye muhtaçtır. Onlar da imtihan alanı içinde sınandılar. Biyografileri yanlışlarının üzeri çizilip doğruları gösterilmiş olarak sonraki kuşaklara miras olarak bırakıldı. Allah kitabında kendilerine selam ettiği, övgülerle bezediği bu salih kullarının yanılgılarını sükutla geçiştirerek aktarmadı. Çünkü yanılgı bazen fıkredememe, insan kul olmanın bir tezahüriydi. Düzeltilmişlikleri ise Resul yönlerini. Kur'an okuyucusu kitapta yer alan bu kıssanın ardından Allah'ın risalet kurumu hakkındaki ilanını bulur. Bakara 38. Dedik, inin oradan hepiniz. Kime benden bir hüden gelirse ve tabi olursa hudaya, artık onun için korku yoktur, hüzünlenme yoktur onda. Ne zaman ve nasıl indirildiler bilmiyoruz. Yerküre bu yeni konuklarıyla içindeki diğer canlılarla beraber tanıştı. İnsan eli toprağa şekil vermeye başladı, bilgiyi eyleme dönüştürücü, bildiklerinden yola çıkarak genişletici bir güçle esma donatılmışlardı. Adem'in zürriyeti de cennetteki sınavından benzerinden geçirildi. Allah'tan huden geldi ve insanların kimi ona ittiba etti, kimi de tuğyan seçti. Şeytanın ivasına takıldı, onu veli edindi. Adem'in iki oğlu arasındaki kurban sunma olayı bize aktarılan sınavların ilki durumundadır. Kıssa, taşkın evladın hudaya tabi olan kardeşlerini kanına girmesiyle sona erer. Böylece meleklerin arzda bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın şeklindeki endişelerini bildiren sorularının cevabı gerçekleşirken, sizin bilmediklerinizi ben bilirim deyişindeki Allah'ın muradı da anlaşılmış olur. Adem'in muti evladı ben sana el kaldıramam dedi ve itaatkar tutun iblisin sultasındaki taşkın evladı daha bir öfkelendirdi ve kardeşini öldürdü. Artık sen ve sana tabi olanlarla cehennemi dolduracağım buyruğu gerçekleşmeye başlamıştı. Taşkın adam Rabbinden kelimeler alıp devreyi denemedi. Kendini ubudiyet dairesinin dışına attı. Allah'ın ayetlerine küfredenlerin ilki oldu Kabil. Tağutu veli edindi, kendi soyu için bu velayete selef oldu. Zürriyetinden taraftarlar buldu. İki kardeş arasında başlayan kutuplaşma o gün bugündür sürüp gitmekte. Şeytanın ahsabıyla Allah'ın hizba aldıkları vahiy doğrultusunda pratik hayatlarını tanzim etmektedirler. Habil teslimiyetin, Kabil ise tuğyanın sembolüdür. İkisi iki ayrı otoritenin, dinin insanıdır. İki ayrı velayetin şemsiyesi altındadırlar. İblisin yeryüzünde gölgesi olan, onu veli tanıyan müttebilerle aynı isimle anılır Kur'an'da. Şeytan, sinsi vesvas gecinden dolur aslanda. Bu iki grup arasındaki kavga insanlık tarihi sürdükçe sürecektir. Nur toplumunu arıza fesat çıkartmak isteyenlere karşı korumak ya da fesada uğramış arıza Allah'ın nuruna çağırmak şeklinde özetlenebilecek tevhidi devrim ya da karşı devrimler. Bu iki kutup arasında Resuller eliyle, fakirlerin önderliğiyle hep süre gelecektir. Kasas 5. Biz ülke müstezaflarına lütfedip onları önderler yapmak, ülkeye yerleştirmekle Firavun, Haman ve her ikisinin ordularına yapmakta olduklarını göstermek istiyorduk. Bu mesaj için Allah sayıları yüz binler aşan elçilerini bir o kadar topluma bu inkılabın yönlendiricileri olarak gönderdi. Nefislerinin şehvetlerine uyup hevalarını ilah edilerek tuğyan edenleri tekfir edip Allah'ı bir olarak tanımak için görevlendirdi hirasını yaşayanları. Biz onların pek azını tanıyoruz. Arzı dolaşıp da yıkılan harabeleri görenler, bu tarih bilinci içinde verilen mücadelelerin, ezilen insanların seslerini duyarlar. Kulak verenler için hala mahzenlerden boğuk sesli aydınların feryadı duyulmaktadır. Kabil'in toplumu, insanlığın kökenini, sosyal hayatın başlangıç dönemini araştırmak isteyen sosyologlar için temel bir yanılgı olmuştur. Allah'tan gelen hudayı, Kur'an'ın esprisi içinde ilk insanla başlatmak istemeyenler, Tanrı fikrini insanlığın ürettiği medeniyetin bir parçası görenler için bir başka açıklama gerekiyordu. Geçmişi yeniden yorumladılar.
yani tahrif ettiler. Gelecek zamanlar adına iblisin kılavuzluğunda dinler, ütopik ülke, ütopik otoriteler vaaz ettiler. Durkheim, klan hurafesini üretti. İlk toplum buydu, totem, mana ve tabu klanın temeliydi. Madem ki Muhammed ve varisleriyle kutsal kitaplar geçmişin esatirini anlatıyordu, Nadir bin Harislere de iş düşecekti elbet. Kitleler için geçmiş hala meraka değer bulunuyor ve sorgulanıyorsa ve sorgulayan insanlar tarihte Rasuller ile onların dağıttığı ilahi bildirilerde bunlar için bir cevap buluyorsa, madem ki dinleyici olan bir alandır bu, o halde cazip masallar üretilebilirdi. Totem kutsal sayılan nesnelerdi, bana her şeyde var olan iyilik ve kötülüğün neden olduğu güç. Tabu ise kutsal ve kutsal olmayanı ayırt edici kudret. Hayır dedi Marx ve Engels. İlk toplum komündür. Klandaki dinsel yasaklar yoktu komünde. Toplumsal adalet, mülkiyet ve cinsiyetin eşit olarak dağıtımına dayanıyordu. Klan ve komün hurafeleri vahyi açıklamaya alternatif olmak üzere geliştirildi. Oysa yaşanması mümkün olan bu toplumlar bir başlangıç değil, olsa olsa bir çözülüş, bir zulümat inkılabı ardından bir karanlıklar çağı içinden bir panorama olabilirdi. Kabil'le başlayan tuyani yapılanmanın tezahürü, nurun zulümata dönüşmesi, Allah'ın yeniden hudayı göndermesi, peygamberi devrim öncesi, Bised öncesi, cahiliye sergilemeleridir bunlar. O, Adem'in toplumuna ardıl olan Habil'in kanı üzerine kurulmuştur. Fıtratı komün olarak saplayan marazi kalbin kılavuzluğu, şeytanın ivasının iz düşümü olabilirdi ancak. Vahiy, yani Allah'ın vahiyle kurulan dinler, Marx'ın altını çizdiği kavramlardan olan halüsinasyon, yabancılaştıran bir ögeydi. Konfüçyüs'ün dediği gibi, toplumu değiştirmek için kavramlarını değiştirmek yeter. Tespit sakat olunca saatinin nasıllığını savmaya ne gerek? Şeytanın hizmi, madem ki Allah'ın vahyini yadsımıştır, Risalet kurumuna inanmamakta, hatta bir kısmınca yaratıcının varlığı bile sınırlı duyuların sınırlı verileri ışığı altında yok sayılmaktadır. O halde şeytanın ivası ile ubudiyetin dışına çıkıp insanlar üzerinde Rableşmeye yeltenebilirdi. Onlar için tanzimatlar yaptılar. Kimi siyasal iktidarı eliyle Allah'ın vahyini tahrip ederek zulümat karşı devrimini gerçekleştirdi. Kabil'in toplumu, Kabil'in torunları tağutun evliyasını kutsadılar. İblisin Adem'i cennete aldatırken bir yılan kılına büründüğü efsanesi pek tutuldu. İnsan için ölümsüzlük ağacını gösteren iblis, bu hulul ettiği hayvanın bedeni içinde sağlık tanrıçası ilan edildi. Allah Olympus dağındaki Zeus'a benzetildi, Prometheus da ateşi şavlı Zeus'tan. Prometheus'un bedeninde kutsandı bu kez iblis. İnsanlığın yol göstericisi, kendi işlerinden bir ilah olarak tanındı, meşalesi temsilcilerince söndürülmemeye çalışıldı. Kabil'in toplumu, nurun bünyesine girmiş bir mikrop misali, veli edinenlerini buldukça gelişti ve bir gün sağlıklı bünyenin tamamen ölümüne neden oldu. Karanlığın, fesadın işçileri, kuruyası ellerini Allah'ın kulları üzerine koyduklarında, toplum varoluş bilgisinden uzaklara düşürüldüğünde, cehaletin, cahilinin örtüsü hepsini bürüdüğünde, Allah kendisine inanan, kendisinden gelen hudaya tabi olan kullarını konuşan ayetlerini gönderdi. Onları elçi edindi. Kendisinin bildirilerini topluma okuyacak, onları karanlıktan tekrar aydınlığa çıkaracak bir mesaj ile ödevli olarak. Elçiler üzerindeki örtüyü bırakarak, gece yanlarını yataklarından ayırarak, insanların fıkra işleri karşısında neredeyse kendilerini üzüntüden helak edecekten hüzünlenerek, boş kaldıkça yorularak, her zorlukla beraber ve kolajen olduğunu bilerek, gece kalkıp ağır ağır kendine bırakılmış ağır bir sözü okuyarak, lisanının açılması için Rabbine dua ederek tebşire duracaklardı. Bu vahiy meşaleye yönelenler, bu elçilerin etrafında kenetlendiler. Kalpleri fıkhetmeyenler ise değişimin dışında kaldılar ve kendilerini yenilemesini bilen insanlara karşı adu kesildiler. Her Resul'le beraber tenvir yeniden başlamış ve Resullerin ölümleriyle karanlığa çağıranlar belli bir süreç içinde kendilerini veli edinenlerine yaslanarak
fıkhedemeyenlerin yaygınlaşması, ortalığı cehaletin kaplaması sayesinde egemenliği ellerine geçirmişlerdir. Karanlıktan aydınlığa, aydınlıktan karanlığa bu reaksiyon reversibil olarak hep tekrarlanmıştır. Kur'an'da kıssaları sunulan birçok sureye ad olan rasullerin karanlığı parçalayan kıyamları bu nedenle Kur'an okuyucusuna anlatılmış, onların tarihin tahrif ettiği çehreleri olanca açıklığıyla Arapçanın özgün anlatımı içerisinde gün yüzüne çıkarılmıştır. Nuh'un gizli açık dizilmesi, Lut'un hayasızlar önünde çaresiz kalışı, İbrahim'in Melik'le ateşli tartışmaları, Musa'nın tavuklaşan Firavun'un sarayına yürümesi, halkın gözünü boyayan Firavun'un saltanatını asasıyla alt üst etmesi, Yusuf'un Mısır zindanlarında arkadaşları için rububiyeti tavsiye etmesi, Yunus'un iki belde halk arasındaki koşturması, Davut'un zamanın Müslüm Melik'inin kumandasında orduda başlayan aktif çalışmalarını, peygamberlerinin ölümü ardında Allah'ın kendisinde elçi seçmesinin, sonra oğlu Süleyman'ın risaletine tanık olmasının anlatıldığı bölümler okuyucu için yer yer tekrar edilir. Kitaba dayalı tahrifkar kültürler. Kimi rasuller kendilerinden sonraya kitaplar, sayfeler bıraktılar. Böylece toplumsal çözülmeyi önlemek için kitabın okuyucuları velayet-i Rasul'den sonra fakihlerin velayetinde peygamberi inkılabı sürekli devrimi ayakta tutmaya çalıştılar. Rasuller gibi bu kürsüye oturanlar da imtihan alanı dışında değillerdi. Onlar da toplumlarıyla beraber sınandılar. Toplumlarını yeniden cahiliyeyi yaşadığı dönemlerde Rasuller eliyle insanlara ulaştıran kitaplar tahrip edildi. Kur'an kendilerini kitaba nispet eden topluluklar için ehli kitap tabirini kullanır. Kitabın çevresinde oluşan kültür, aydın, ümmi diyalogu, Risaletin aleflerine nasıl kendilerine rububiyet makamından bir pay ayırdıklarını yerinde vurgularla, çarpıcı üsluplarla anlatır. Rasullere varis olanlar, onların ardından kürsülerine oturanlar, Allah'ın sınırlarını kendi hevalarına göre değiştirdiler. Mahrem alanları hevalarına göre genişlettiler ya da daralttılar. Rasulleri gerçek kimlikleri tanınamaz bir hale soktular. Ya Allah'tan yüzlük gibi bir ulviyet ya da sefil günahkar derekesi. Kitabı elleriyle yeniden yazdılar ya da yorumlarıyla onu tahrip ettiler. Sonra da bu Allah'ın kitabıdır iddiasında bulundular. İbrahim'in, Musa'nın sayfeleri, Davut'un zeburu tahrip edildi. Mesih'in müjdesi dörtlendi, Yahudilik tanınamaz hale getirildi. Daha İsa'nın kayboluşunun baharıydı. İsa'nın bedenini değil, dinini çalmaya geldiler. Tevhid bağlıları sayısız zulümlere uğradı. Dayanılmaz işkenceler izledi onları. Kaiserlere başkaldırının önderliğini yapan İsa'ya neler söyletmediler neler. Biyografistler onun ağzından Tanrı'nın hakkını Tanrı'ya, Sezar'ın hakkını Sezar'a verdirdiler. İmparator Julianus görünüşte İsa'nın bağlarından oldu, putperestlik bu maske altında yeniden canlandı. Papaz Lazarius'un evleri ikonoklastlarca yakılmıştı bir zamanlar. Aziz Meryem, İsa tasvirleri yerle bir edilmişti. İkonları kırma eylemleri çok gerilerde kaldı. İsa'nın vaazını bugün orijinalinden tilavet etme imkanından mahrumuz. Bugün yayın dünyasının en çok satan kitaplar arasında sayılan Bible serisi kesinlikle Allah'ın vahyi olmaktan uzaktır. Bunlar son kitap Allah'ın koruduğu Ez-Zikr ile kesinlikle mukayese kabul etmez. Belki İslam kültürünün hadis mecmualarına benzetilebilir. İsa'nın nasıl öldüğünü, nasıl göğe kaldırıldığını, azizlerin krallara yazdığı mektupları, çağrıları anlatan kitapların İsa'nın sağlığında var olduğu nasıl söylenebilir? Azizlerin mektupları ile Matta, Markos, Lukas ve Yuhanna'nın kaleme aldığı 4 siret, İsa biyografisine sahipler. Rivayetlerin İsa'ya dayandırıldığı bir isnat zincirinden mahrum olan bu kitapları bizdeki cami ve sünenlerin muadili sayamayız. Hatta mevzuat hadislerinin bile. Bu nedenle naslara itaat bayrağını açan Rönesans'ın teologlarının toplum için ve isyan bayrağını açan itaat bayrağını açan Rönesans teologlarının toplum için kurtuluş reçetesi sunabilmeleri mümkün değildi.
Tanrı'nın kilisesini kurma bayrağı açan Luther ve Calvin, Papa'dan aldıkları kulları kısa sürede kendi kulları haline getirdiler. Çünkü ellerindeki kitap kim ona tabi olursa onun için havf, hüzünlenme yok dediği hudadan fersah fersah uzaktı. Bu mevzuat yığınını dillerine, kalemlerine dolayan, aklettiğini sanan Avrupa aydınının trajik öyküsü bir başka yara. 1517'de Wittenberg Kilisesi'nin kapısına 95 maddelik bir bildiri astı Luther. Papaların sultasına son, İncil'e, kitaplara, naslara dönüş çağrısıydı bu. Luther, kilisesiz, papasız bir din istiyordu. Yunan felsefesi şeytanın ta kendisiydi. Kilise skolastiği Aristo felsefesiyle özdeşti. İsviçre'den Calvin Luther'e el verdi. Diyorlardı ki toplumsal adaletsizliği Tanrı yarattı, öyleyse öyle kalmalıydı. Sevsinler Hristiyan fakirini. Kilisenin sultasında burjuvazinin kucağına itildi halk. Aristo felsefesi yeniden yorumlandı. Luther de Calvin gibi dünya düzdür diyordu. Çünkü nasların zahiriydi bu. Dünyanın altı varsa İsa dönünce onu alttakiler nasıl göreceklerdi? Ya nasların rehberliğinden mahrum, şeytanın dürtülerini selim aklın kabullerinden ayırt edemeyen düşünürler. Eflatun Politeas'ını yazdı. Devlet adamlarına özel mülkiyeti yasakladı. Thomas More yasağı tüm halka şamil kıldı. Tommaso Campanella'nın Güneş Devleti'nde ne mülkiyet vardı ne de çocuklar. Cinsel buluşmalar bile devletin iznine tabiydi. Nicola Machiavelli insana dayalı bir devlet istiyordu. Jean-Paul Sartre, Tanrı yoksa her şey mübahtır, hiçbir şey yasak değil diyor ve ekliyordu. Madem ki insan kendi başına bırakılmıştır, ne içinde dayanacak bir nesne ne de dışında dayanacak bir dalı vardır. Artık hiçbir özür bulamayacaktır yaptıklarına. Varoluşçuluk bir hümanizmadır diyordu. İnsanın en yüce gayesi tanrılaşmak. Aslında tanrılaşma arzusu faydasız bir ihtirastır. İnsan bu arzunun lüzumsuzluğuna kendini inandırmalıdır. Tanrı'ya ve ahlaka sığınmaya çalışmamalıdır. Kendimi oyalamak için bu meseleyi düşünmemeye karar verdim. Fakat nazik bir şaşkınlıkla kendi kendime Tanrı yok dedim ve işin o anda bittiğine inandım der. Yüzlercesi için bu satırları teyit eden yüzlerce örnek verilebilir. Kendi bireysel değişimlerini gerçekleştiremiyorlar. Böylece reel olmayan dünyalarında bunalımlara bir koşulular. Tahrip ettikleri kitaplarını Allah'a kaldırıp onu kendilerine hulul ettirip insan tanrı modeli oluşturan bu dinsel şahsiyetlerin topluma velayet etmekten, onu evrenin uyum içine çekici çözümlere yakalamaları imkansızdır. Son Resul'ün velayetinde velayet-i fakirlerin yetişmesi, Mekke, Yesrib, Taif, Huneyn'in Medineleşmesi. Lekesiz hayatının 40. yılında Cibril'den Muhammed, ey Muhammed, sen Allah'ın Resulüsün çağrısını duydun. Allah, Adem'in yeryüzüne inişinin ardından Risalet kurumunu vaaz ederken buyurduğu, kime benden bir huden gelirse ve o ona tabi ittiba ederse, onun için hüzünlenme yoktur, korku yoktur ayetini Muhammed Aleyhisselam'ın eliyle hem onun çağı hem de ondan sonraki çağlar için bir kez daha vahyetti. Muhammed Aleyhisselam'a gelen kitap, bizi Sırat-el Müstakim'e hidayet et duasıyla başlar ve ikinci surede bu kitap ki kendilerine hiçbir kuşku yoktur. İttika edenler için bir hudendir. Açıklamasıyla devam eder. Kitap bütün ayetleri boyunca işte bu kılavuzluğu yerine getirir. Olunmasını istediği insan tipini Resul Muhammed'in şahsında oldurtur ve onda insanlar için bir usve olduğunu açıkladıktan sonra vahye kulak vermeleri, ona ittiba etmelerini ister. Olunmasını istediği insan tipini onun eliyle oldurtur. Böylece dini ikmal ettirerek son elçisini insanlar arasından katına kaldırır. Resul Muhammed Aleyhisselam'ın tenvir hareketinde eddin kelimesi hareketin merhalelerine göre ayetlerde açılım gösterir. Resul ve etbaı şu otorite dinlerden sırasıyla geçerler. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Artık muvahhidler için Nedve uğrağında Kureyş kodamanlarının önerileriyle şekillenen toplumsal yasalar bir anlam ifade etmeyecektir. Atalarının kültüründen gelen örfi yaptırımlar
toplum katında kabul görse de, net ve şeyhlerince onansa da, Erkam'ın evinden vize almadıkça müminler için bir bağlayıcılık taşımayacaktır. İlgili ayetteki benim otoritem beni bağlar ifadesi var olan yaşanır realitenin dışa vurumudur. Legal otoritelerin çözümleri ise ancak kendi etbaı için konuşma salahiyetindedir. Dinde zorlama yoktur. Er-Rüşd el-Gay'dan kesinlikle ayrılmıştır. Kim tağutu tekfir edip Allah'a inanırsa o kopmak bilmez bir kulpa tutunmuştur. Mekke'de benim dinim denilen otorite, Yesrib Medine'sinde bütün toplum katmanlarını kuşatınca, tağutu veli edilenleri bir bardak suda boğmamış, istediği otoriteye bağlı olmakta onları özgür bırakarak, Mekke'de kendilerine tanınmayan hürriyeti kendilerini tanıyarak, kendisine yakışır tavrı benimsemiştir. Baskıya gerek yoktur çünkü hak, batılla karıştırılamayacak denli açık bir şekilde insanlara ulaştırılabilmektedir. Artık sınav dünyasını sınav alanı dışına çıkartmaya müminlerin hakkı yoktur. İç politikada din ile bulunan anlaşılırken hak ile batılın ayrımının yapılamadığı, bunun için fırsatların tanınmadığı başka Ned ve beylerinin sultasındaki alanlar için bir başka din ayeti vardır. Din yalnız Allah'ın oluncaya kadar kafirlerle savaşır. Ebu Leheb'lerin ellerinin uzandığı topraklarda insanların inanç özgürlüğü baskı altındadır. Resul Aleyhisselam'ın yönetimi için bu yerlerden insanların ellerini çektirme, Yedullah'ı hakim kılma savaşı verme prensibi getirildi. Melikül Hak tarafından. Ned ve ülkelerindeki Erkam'ın evleri desteklendi. Nur inkılabını gerçekleştirmek isteyenlere arka çıkıldı. Dönüşüm ayetindeki ifadesini bulduğu üzere Nur inkılabını parçalamak isteyen tağutun velileri de boş durmadılar. Onlara içinde legal Mescid-i Nebi'ye karşı zulümat karşı devrimi gerçekleştirici Mescid-i Dırarları inşa etmek düşecekti. Resulün ölümü sonrasında çok geçmeden bu mescitlerin amaçlarına nasıl ulaştığını bilmekteyiz. Mekke'nin bireysel katılımlarını Yesrib Medine'sinde toplumsal katılımlar izledi. İnsanlar oluk Kur'an'ın deyişiyle efvacen dinullah'a akın ettiler. Artık Resul'e düşen hamd ile istiğfar ile Rabbini tesbih etmekti. Kur'an bu toplumsal katılımlar konusunda da hareketin kurmaylarını uyardı. Dilleriyle inandık diyenlerin çoğunun kalbine imanın henüz girmemiş olduğunu, belki teslim olduk demenin onlar için daha yakışık alacağına dikkat çekti. Buradaki teslim olan merciden kasıt Allah değil, İslami yönetimdir. Teslimiyet Allah için kullanıldığında İbrahim'in alimlerin Rabbine teslim oluşu gibi iman etmekten daha üst bir makamı temsil eder. Zımmi kalma yerine teslim olmayı seçen, iman henüz kalplerine oturmamış, dinin gayesini, Resul'ün verdiği kavganın gerçek nedenini tam anlamıyla fıkhedememiş insanların dillerindeki şehadeti, İslami yönetim dışlamayı tercih etmedi. Belki onların kabullerini evetlerken gerçek durumlarına vakıf olarak onları iç eğitimle yetiştirmeyi denedi. Hatta yönetim muvahhidlerin rızıklarından ayırdıkları bir pay ile oluşturulan Beytülmal'den onlar için belli bir pay ayırdı. Bugün dininizi ikmal ettim ve size din olarak İslam'ı seçtim. Allah katında din İslam'dır. Böylece Resul Aleyhisselam dinin teori ve pratiğini önce karşı devrimci, sonra devrimci sünnetini icra ederek gelecek kuşaklara fakihi ile, ümmesiyle, devlet yönetiminden aile yönetimine, onun tüm fertlerine kadar ümmeti için bir usve olarak hayatını tamamladı. O bütün insanların bir çoban olduğunu söylemiştir. Herkesin sorumlu olduğu bir alan vardı ve herkes o alandan sorumluydu. Sorumlu insanlar bir araya geldiklerinde daha yüklü sorumlulukları omuzluyorlardı. Çünkü onlar Yedullah'ın, Allah'ın yönetimi toplum üzerinde olduğuna, olması gerektiğine inanıyorlardı. Allah toplumu salt bireyler olarak karşısına almıyor. Onların tümünü kuşatan emirler de bahsediyordu. Bu ise insanlar için dünyanen mersus olmayı zorunlu kılmaktaydı. Her salatın kıyamında söyledikleri gibi kulluğu e'budu şeklinde değil, na'budu şeklinde yerine getiriyorlardı. Resul-i Biset'ten sonra hem aldığı vahiyler ile hem de bunların esprisi içinde kendi içrahatlarıyla
toplumuna önderlik etti. Elimizdeki kitap onun sağlığında yazıyla koruma altına alındı. Erkam'ın evinde hareketin Ebu Bekirleri, Ammarları, Musabları yetiştirildi. Ömerleri nasıl kazanılır tartışıldı. Habeş'in hükümdarlığı, süperlerin savaşı müzakere edildi. Bilallere efendilerinin yaptığı zulümler kınandı. Hareketin zayıf insanları Ebu Bekirlerce ekonomik hürriyetlerine kavuşturuldu. Ya kadınlar, annelerimiz. Fıkheden insanlar genciyle, kadınıyla, zengisiyle, yoksuluyla onun etrafında halkalandı. Bireysel değişimlerini gerçekleştiren insanlar nefislerinin emmareliğine levmederek içsel doyuma, mutmain nefse ulaşan insanlar diğer insanlardan ayrı bir hizbin, ümmetin ifadesi oldular. Allah toplumu teker teker ve bütün halinde çeşitli olaylarla denedi. Musibetler isabet ettiğinde fıkhederek kendisinin ve toplumlarının leh ve aleyhinde olanları nasıl belirleyecekler? Muhnis olanlar üzerinde şeytan sultasını, çengelini nasıl tutturamayacak onlara ispatladı. Kurmaylaşma. Hareket içinde işlek bir zeka, engin bir basiret, net bir fiziki yapı, ifrat ve tefritten uzak, mutedir bir görüş sahibi, içtihat etmeyi, olguları değerlendirmeyi başaracak beceri sahipleri, mücadele azmi ve olumsuzluklardan etkilenmeme gibi üstün meziyetli kurmaylar, kendilerini kısa sürede belirgin hale getirdiler. Resul vahyin dışındaki alanlarda bu seçkin insanları içtihada teşvik etti. Muazz'ı Yemen'e gönderirken onun kendisini hoşnut eden cevabı konuyla ilgilenenlerce bilinmektedir. Resuller de imtihan olan içindedirler. Allah onların her yaptığını vahiy ile yaptırmamış, ifadelerini ellerinden alarak robotlar haline getirmemiştir. Abdülcelil İsa'nın da dediği gibi, peygamberler çoğu zaman geçim ve mücadelelerinde içtihat ve akıl yürütmeye daha çok muhtaç idiler. Çünkü peygamberler ve islahatçılar kuvvetli akla, üstün zekaya, iyi değerlendirmeye de en çok muhtaç olan insanlardır. Zira karşılaştıkları hayat sorunları ve zorlukları yenmek sürat-i intikal ister. Çabuk karar vermede insanın yetenekli, aklının sağlıklı olması yeterli değildir. Çöllerde, dağ başlarında ve vadilerde yaşayan nice akıllı ve yetenekli insanlar vardır ki akıl tembelliği ve sorunları çözmede becerisizlikleri onların işini bitirmiştir. Akli tecrübe diğerlerinden çok Resuller için gereklidir. Allah'ın Risalet için seçmiş olduğu kimseler arasında zamanın pişirmediği, hadiselerin yontmadığı birini bulamayız. Böylesi sağlam bünyeli, yüksek asaletli ve zorluklara sabrı, tehlikelere göğüs germeyi nefislerinde toplamışlardı. O hevasından konuşmaz. O, Resul Aleyhisselam'ın Allah'ın vahyini tahripten uzak olduğunu, vahiy almadığı alanlarda heva ile değil, vahyin esprisine yakın bir çözümü içtihadı ile belirlediğine işarettir. Bu arayışta yanılması mümkündür ama bu yanılgının düzeltilmemiş olması mümkün değildir. Bu üssü olacak bir elçi için masumiyet ilkesine terstir. Mahkeme ettiği insanlar için yalan söylememelerini isteyen Resul, kendisinin de bir insan olduğuna, şehadetlerinin kendisini yanıltıcı bir faktör olabileceğine dikkat çekiyordu. Siret'in Mekke dönemini ya da Kur'an'ın son cüzünde Abese suresini nuzul nedeniyle birlikte okumuş olanlar Suriye'de adını veren Abese olayını bilirler. İslam hareketinin belki yeni Ömerler kazanabileceği bir tebliğ saatinde, boş vakitlerde, Erkam'ın evindeki muhabbet gecelerinde, Kur'an okuma gecelerinde kendisiyle bolca konuşma imkanı bulabilecek bir ümmi mektubun Resul'e sorduğu soruyu Peygamber Aleyhisselam zamanlama açısından yanlış bulmuş, soruya cevap vermeyerek başka bir uğraşısı olduğunu anlamasını istemişti. Ama tezekki öğrencisi sualini yineleyince Resul Aleyhisselam'ın yüzüne ekşimesi, mimikleriyle onu başka bir zaman sorması gerektiği konusunda ikna etmek istedi. Hz. Resul'ün burada yaptığı hareketin daha lehine olacak bir tavrı yakalama içtihadıdır. Ama vahiy dilinde bu yargı konusu oldu ve Resul hitap edilerek Risaletin Mekki tenvirin ilerisi için okuyucularına kötü bir miras bırakması önlendi. Hz. Resul bu yaşlı amayı her gördüğünde Rabbinin kendisi için beni hitap ettiği kul diyerek latifede bulunurdu. Düzeltilme, tilavet olunmayan bir vahiy ile
Cibril ile Resul ayetler dışı buluşması türünde bir ikaz da yapılmadı. Tilavet olunan, mütevatiren tarif olmaksızın kıyamete kadar korunacak ez-zikr için alındı. Böylece Hz. Resul'ün biyografisindeki düzeltmede Yunus'un siretindeki düzeltme gibi, Nuh'un, İbrahim'in siretlerindeki düzeltme gibi kitaplaştırıldı, söylentilerden, töhmetlerden kurtarılmış oldu. Yanındakileri kov, bizim için ayrı meclisler kur gibi pazarlıklarla gelen Mekke eşrafının tekliflerine iltifat etmemekle uyarıldı. Hz. Resul, uyarılmasa da belki bir tür içtihadataya düşmesi, usre olacağı için sonraki Mekke inkılaplar için bir yanlış miras bırakması mümkün olabilirdi belki. Zulümatın yerle bir edildiği Medine inkılabı ardında müminleri, insanları salat için Mescid-i Nebi'ye nasıl çağıralım tartışması içinde buluyoruz. İbn Ömer'in nakline göre Hristiyanların çanını, Yahudilerin borusunu teklif edenler oldu. Ömer'in teklifi ise insan sesiyle çağrıdır. Ömer'in içtihadı Resul tarafından onaylanır ve Bilal'ın salata çağırması için görevlendirilir. Es-salatu camiyatun. Enfal 67-68 ayetlerini okuyanlar, Bedir Savaşı'ndan sonra esirlere yapılacak muamele hakkındaki Resul ve öğrenciler arasında geçen tartışmaları hatırlarlar. Bir Resul'e yeryüzünde ağır basmadıkça esir almak yaraşmazdı. Müslüman çocukları okuma yazma konusunda eğiterek azat edilen tutsaklar. Daha Bedir Harbi için yer seçiminde başlamıştır. Önder ile askerler arasındaki meşveret. Subaşına Kureyş'ten önce varmayı amaçlıyordu. Hubab bin Munzir'in konaklanan yerin ileri ya da geri gitmeye müsait olmadığını söylemesi, Hazreti Resul'e bu kararın icradi mi yoksa vahiy mi olduğu konusundaki sorusunun ardından Hazreti Resul'ün kendi taktiği olduğunu öğrenince burası uygun değildir. Orduya emredin de en yakın su başına kadar ilerleyelim. Bizim kuyudan başka bütün kuyuları imha ederiz. Sonra da bir havuz yapar, suyla doldururuz. Düşmanla savaşırken biz bu su çekeriz, onlar içemezler dedi. Hazreti Resul'ün onayıyla öyle yapıldı. Nisa 59'daki ihtilaf eden olayları Allah ve Resulüne döndürme emrini hatırlayanlar burada fıkhetme kavşağına girdiler. Ayet her şeyden önce ulul emr ile etbaın ittifakını hayatın realitesinden görerek yermemiştir. Sonra ihtilafın askıda bırakılmasını değil, çözümünü istemiştir. Çözüm için iki kaynağı göstermiştir. Peki ihtilaf kaynağının ikincisi olan Hazreti Resul ile onun ulul emrin basri olması yönüyle olursa yukarıdaki olay böyledir. Ne olacak? Önce Resul'ün uygulamasının bir sünnet, vahiy mi yoksa içtihadi yani ulul emir yönü mü olduğu ayrışacaktır. İkinci yönü ise onun görüşleri de diğer içtihatlar gibi tartışmaya açık olacaktır. Hendek Savaşı'nda Medine kentinin nasıl savunulacağı sorunu vardır. Selman, biz İran'dayken muhasaraya uğradığımız zaman şehrin etrafında hendek kazardık demesi üzerine Resul Aleyhisselam bunu uygun bularak hendeyi kazdırtır, bizzat kendisi de bu kazı olayında çalışır. Enes'in anlattığına göre Resulullah Rumlara mektup yazmak isteyince Rumlar mühürsüz mektup okumazlar denildi. Bunun üzerine gümüşten bir mühür yapıldı. Enes anlatırken parlaklığın hala gözleri önünde olduğunu söyler. Üzerinde Muhammed Allah'ın elçisi ibaresi kazılır. Resul fakirlerin bu içtihadını kabul eder. Resul'ün öğrenciler arasında içtihada ayrılıklar, olayın Resul'e döndürülmesiyle ilgili olarak da hayli çok sayıda örnekler vardır. Resulullah buyurur, bir kimse salatını Kureyzoğulları toprağın dışında kılmasın. Buyruk bu kadardır. Askerlerin bir kısmı oraya varmadan namazın vakti girer, bir kısmı salatı Resul'ün emri gereği kılmazken, bir kısmı Resul'ün kastı bu değildir diyerek salatlarını ikame ederler. İbn Ömer olayın Resul'e aktarıldığında Resul Aleyhisselam'ın hiçbirini yanlış bulmadığını anlatır. Bu ve benzeri örneklerdeki ihtilaf İslam tarihi boyunca iki ayrı eğilim halinde devam ettirilmiştir. Sünni dünyanın ehl-i hadis, ehl-i ayrımı, Şii dünyadaki ahbariler ile usuller arasındaki ihtilafın en önemli nedeni bu nasları anlayıştaki ayrılıktır. Fakih için bir tarafın yanılmış olduğunu anlamak güç olması gerek. Ama yanılgılarındaki neden emrin lafzına itaatten kaynaklanmaktadır. Sonra Resul'ün iki uygulamaya da ses çıkarmamasını, ihtilafları, insanların fıtratlarından kaynaklanan ihtilafları yok saymak,
ümmet için tek bir çözümü kanun haline getirmek isteyen zorbaların nazarına sunulur. Ama her ihtilafta durum böyle midir? Bazen Nas'ın lafzına sadakat adına yapılan cürümler affedilmez boyutlara ulaşabiliyor. Başı yarılan bir mücahit cünüplükten dolayı yıkanmayıp yerine teyemmüm etmesi konusunda fetva istemişti. Gözle görülen bu derin yaraya rağmen adama yıkanması için fetva vermediler. Yıkandı ve öldü. Olay Resul'e intikal ettirildiğinde hiddetlendi. Allah da onları kahretsin. Adamı öldürmüşler. İlmin anahtarı sormadır. Bilmiyorlarsa bilenlere sorsaydılar demiştir. Cevap veren adamı düşünün. O ilimle, Kur'an'la, hadisle cevap verdiğini sanıyordu. Onun nazarında ilim nakilden ibarettir çünkü. Üzerinde konuşmak, kastını, illetini anlamaya çalışmak, zahire muhalefet etmek, rey ile, istihsanla fetva vermek, heva ile amel etmektir. Oysa onların bu tutumu Resul'ün dilinden cevabını almış ve bir önceki örnekte olduğu gibi hoşgörüyle karşılanmamıştır. Nasların zahirine takılanların yanılgısı bu olunca, İmamların kavillerinin zahirine takılanların cevapları ne olur acaba? Arapça bilgilerini, köhnemiş medrese eğitimlerini, cehaletlerinin önüne bir perde gibi gelip fakihlerin önünü tıkayanlar, Resul ile ahirette karşılaştıklarında, Allah ile baş başa kaldıklarında alacakları cevabın bundan çok farklı olduğunu mu sanırlar? Hareket içinde yetkinleşmeyen insanlar için Kur'an'a dönüşü sanki onun zahirini okumak, ayetlerin arka planını, Resul'ün fakih yönünü tanımak yeterli imişçesine deliyle amele çağıranların bu kıssadan alacakları ders yok mudur? Zahirle amele çağıran, bu sığ içtihatlara rağmen aman efendim içtihadı bileniniz var, ortada nas varken yanılmış olmayacak mıdır? Taklidin çirkin çağrışımlarını ön plana çıkarıp ihtisasa saygıyı, bilmediğini yetkin kişilerden sormayı çok görenlere ithaf olunur. Bir seferde bulunan iki sahabe, salatın vakti konusunda su bulamazlar, teyemmümle salatlarını eda ederler. Sonra vakit çıkmadan su bulurlar, birisi abdest alarak namazı yeniler, diğeri buna gerek olmadığını düşünür. Resul ilk uygulamayı kendi sünnetine uygun bulur, ikincisi içinse 2 kez ecir alacağını söyler ve iki uygulamayı da meşru görür. Bir sahabe bir seferde cünüplükten teyemmüm ederek namaz kıldırır. Cemaat durumu Resul'e arz eder, sahabenin savunması Allah'ın kendi elinizde kendinizi tehlikeye atmayın buyurduğunu işittim olur. Resul de tebessüm eder. Fakihlerin gerek ibadi dedikleri, gerekse muamelat içinde gördükleri hayatın değişik alanları ile ilgili ashab ve Resul içtihatlarına sahibiz. Ashabın bütün bu değişik içtihat şekillerine rağmen fıtri ve ilk fıkhi çabalara sahne olan bu asır yine de Sube Salih'in dediği gibi bir vahiy asırdır. Çünkü Allah Resulü'nün bu içtihatlara karşı iki tavrı oluyordu. Ya Allah'ın hükümlerine uygun düştüğü için tavsiye ediyor ve düzeltiyordu ya da düzeltiyordu. Bu durumda Allah'ın sözüne dönmekle Allah Resulü'nün sözüne dönmekle aynı zamanda vahye de dönmüş oluyorlardı. Hz. Resul'e halk çeşitli olaylar hakkında sorular soruyorlardı. O da onlara cevaplar veriyordu. Huzuruna bir dava getirildiğinde onu hallediyordu. Bütün bu olayların her birinin görgü tanığı az ya da çok oluyor, kiminin şahit olduğuna bir diğeri şahit olamıyordu. Bu nedenle onun uygulamaları sonraki dönemlerde müminlerin ihtilaf nedenlerinden biri olacaktır. Hz. Resul abdest alır, sahabe onun abdest aldığını görür ve bu sebeptendir, şu sebepten, şu şarttır falan demeden gördükleriyle amel ederlerdi. İbadetler için de buna benzer örnekler verilebilir. Abdestin farzının 4 olduğunu hiçbiri bilmezdi belki de. Çünkü bunlar tartışma alanına girmemişti henüz. Asıl olan sünnetiyle, farzıyla Resul'ün yaptığını aynen yapmaktı. Bu nedenle ayakları ellerden önce yıkayınca tertip bozuldu mu acaba gibisinden endişeleri onlar arasında görmüyoruz. Bunlara fıkhın matematiğe döküldüğü sonraki asırlarda rastlayacağız. Kimi haklı ve yerinde olan nedenlerle, kimi de bizce pek anlam verilemeyen gerekçelerle. Fakihlerin ve ayetinde tenvir. Fıkhın bir otoriteyle olan ilişkisi hareketin başlangıcından biri vardır. Önce hareketi daha iyi bir noktaya götürecek kişilerin seçiminde başlar bu sorun. Bu seçim Allah'a olan itaatin yanında
seçilmiş olan öndere itaati de doğurur. Önder iş konusunda müttebileriyle meşveret etme durumundadır. Bu nedenle ilimde Rasi önderin rehberliği hareket ile başlar, Medine yönetimine dek uzanır. Fakihler toplumsal ilişkilerinde konumlarını belirlemişlerdir. Alıcısı olduğu konularla vericisi olduğu konuların ayrımını yapmıştır. Fıkheden kalbi onu ya eyyühellezine amenu hitabında mazhar bir daire içerisine çekmiş, bu andan itibaren yüklendiği sorumluluklarını bireysel ve toplumsal hayatında yerine getirmekle ödevli bilmiştir kendini. Bu ödevin bir uzantısı da kitlelerin fıkhetme, fehmetmelerine yardımcı olma, kılavuzluk etmektir. Fakih olma, peygambere benzeme eylemidir diyor bir bilge. Tek farklı ki ona vahiy gelmez. Elinde sımsıkı tuttuğu bir kitap vardır, o kitabı okur. Resulün kürsüsünden halka onu tebliğ eder, tebyin eder. Kitapla çözümlediği sorunlar içtihadı ise onları mutlaklaştırıp şablona dökmez. Kendi görüşleriyle kitabın doğrular arasındaki farkı ortaya koyar. Aynı endişeleri paylaşan insanlara karşı yüreği açıktır. Hira'yı yaşayan insanlarla Hira'dan birlikte çıkmak ister. Halkına kendini değil kitabı götürür. Toplumun taşkınlıklarını bertaraf ederek onların yerine tuğyan kürsüsüne kurulmayı düşünmemektedir. Bütün işlerinde meşvereti ilke edinir. İnsanlara karşı, müminlere karşı sorumluluğunun bilincindedir. Topluma, geçmiş ve geleceğiyle tarihe karşı sorumludur. Kendisini tarihsel süreçte sağlam bir temel üzerine oturtur. Kur'an'ı kirleten bir mirası, Kur'an üzerinden ayıklamayı, Kur'an'ı salt kendi anlayışından ibaret görme yanılgısından uzaklaşmayı el veren, gönül verenlerle birlikte başarmak ister. Tenvir vasatı. Fakihin konumunu saptadıktan sonra merhaleler konusunda Allah'ın sosyal yasasından sünnetullah çıkarımda bulunur. Mekki-Medeni ayrımı zamansal düşey bir ayrımdır. Darül Harp ve Darül İslam tasnifi ise mekansal bir ayrım. Mekki toplum, Mekke'de inen ayetlerin sınırladığı bir toplumun, Kur'an'ın yürürlükte olduğu toplum anlamına gelmez. Her Resul, her tecrid hareketinin bir bisetin başlangıcında zamansal tasvir bakımından bir Mekkilik vardır ve bu Mekkilik toplumlara, çağlara göre değişkenlik arz eder. Kur'an'ın bütünle muhatap olunduğunun bilincinde olan tenvir yönlendiricileri, kendileri dışındaki arızalar nedeniyle kimi ayetlerle toplumlarının mükellef olmadığını, Allah'ın kuluna vasatının üstünde bir şey yüklemediğini merhaleye uygun olarak açıklarlar. Bu fıkıhçıların sıhhat şartları semavi arızalar başlığında incelediği konulardır. Evet, tevhidin Mekki tebliğ demek, tevhidi tenvir için yalnız Mekki ayetleri varsaymak demek değildir. Bu bir tedrici eğitimdir. Her Resulün Mekke'si diğerinden ayrılık arz eder. Küfrün mahkum edemediği bütün ayetler bütün yönleriyle yürürlüktedir. Arzın herhangi bir yerinde Medine'sine ulaşan bir tenvir hareketi, Resulün Medine'si boyutunda olmasa da, kendi kültürel tecridini Kur'an'la sağlamasını yapamasa da, kendi dışındaki Mekki hareketler için yeni bir konum belirlemeyi zorunlu hale getirir. Bu hareketin mekansal konum belirleme zorunluluğudur. Darüssûr'te cahiliyeden nura geçiş çalışmaları Medine'si olan bir Mekke bilinci içinde gerçekleştirilir. Fakih'in velayetinde fıkıh toplumunu oluşturmaktadır. Fakih, İslam ulusunun tarihsel yazgısını, düşünce okullarını tanıma durumundadır. Hirasında gerçeğe meftun olan fakihler için Rasullerin kıssaları bir ivme verir. Allah'ın uluhiyet ve rububiyetinin kendisini çektiği ubudiyet dairesi dışına taşmamakla gerçekleşeceğini anlamıştır. Böylece tenvir kıyamı başlar. Önce kendisinin leh ve aleyhinin bilgisiyle donanır, sonra toplumun leh ve aleyhine olanları saptar. Fakih, tevhidi topluma götüren kişilerin, peygamberlerin sorguya çekilecekleri şeylerden sorguya çekileceklerinin bilincindedir. Bu nedenle onun okuması, araştırması, tecessüsü kişisel tatmini için değildir. Allah'ın içinde yaktığı ateşi, ışığı levmedenlerin levminden çekilerek söndürüp karanlıkta yürüyemez. Rasulsüz dönemin fakihlerinin çalışmaları, çözümleri icmalen bilgisi altındadır. Toplumsal değişim için çalışmanın bireysel değişimin rükünlerinden olduğunu bilir. Aydın için fıkıh kendi bireysel değişimiyle başlar,
öncekilerin sünneti, başka coğrafya aydınlarının tecrübeleri hep masasının üzerinde olmakla beraber kendi toplumunun leh ve aleyhinde olanlarının tespitini, hareket, davet, tenvir fıkhını toplumu ile başlatmıştır. Geçmiş ekoller, çağdaş hareket ekolleriyle çalışmasının barışık ve çelişik yönlerini saptar. Her Resulün Mekke'sinin, her müceddidin çevresinin değişebilen yanlarıyla insan olmasından kaynaklanan değişmez, kesin yanlarını bilir. Önceki örnek çözümlerle tercih yapması ya da bir nevi içtihat olduğu için yeni konumlarla hareketin geleceğine özgün örnekler bırakıcı içtihatların olabileceğini, bu bakımdan geçmiş mirastan yararlanma zorunluluğunu, onu tarihsel hizbiliğe götürmeme zorunluluğunu da tazammum etmediğini bilir. Hira'yı yaşayan, önce her şeyi sıfırdan başlatan, tekerleği yeniden keşfeden değildir. Geçmişin zamana bağlı, örfe bağlı sorunlarını çözmede yöntem ve çözümlerini etüt etme gereği duyar. Toplumsal değişimin fakirleri yalnız bir sanatçı, filozof, akademisyen değildirler. Halk içinde bu vahit bağlılarının ve zaafa uğrayan mazlumların yazgısına ortak, onların sorunlarına vakıf, Rabbine karşı içinde bir sorumluluk duyan, mahşerin yakıcı sıcağını sorgulamanın dehşet verici ürpertisi içinde yaşayan insandır. Fıkhın insanlar açısından konum saptaması yapılmalıdır. Konum tespiti tebliğle birlikte gündeme gelir. Muhatabın evet ya da hayırına göre toplum önce ey insanlar hitabıyla karşı karşıya getirilir. Hükümlerin vaaz sıralaması ise bu merhaleleri saptamayı da fahirlerin görevidir. Hira'yı yaşayan insan konumunun, toplumunun konumunu saptamış insan demektir. Bireysel ve toplumsal değişimin yasaları konusunda Kur'an'ın açık ibareleriyle ona ihtiyaç mahal bırakmayacak denli bir tenvir, nida fıkhı kazandırmıştır. Ona düşen dekorasyonun tedbini, iç düzenlemenin yapılmasıdır. Yozlaşmış bir kültür içinde başlayan tenvirde, Hira'sını yaşayan aydın bir müktesep fıkhi kültür içinde harekete başlama durumundadır. Onu ayıklamak zorundadır. Tecrid tamamlandığında hareket de kendi fıkhını doğurmuş olacaktır. Bu nedenle fıkıh, toplum, velayet arasında sıkı korelasyonlar vardır. Fakih insanlara Allah'ın dinini tanıtır. Atalarının diniyle, mezhebiyle çatışsa bile hakkı batılla karıştırarak sunmaktan, Allah'ın bakışlarını üzerinde hissettiği için utanç duyar. Onun için önemli olan insanlarca aklanma değildir. Allah'a vasıl olduğunda, ona toplumunu sorduğunda hesabını verebileceği ameli yapmış olmanın mutluluğu, Rabbinin buyur gir ülkeme, gir cennetime davetini işitmenin çıldırtıcı mutluluğunu, hazzını tatmak ister. Kendisine ulaşan sahih senetli, Kur'an'a paralel Resul'ün sözlerini baş tacı bilir. Bütün insanların ve kendi sözlerinin üzerinde bilir. Onun sözleri, eylemleri sırattaki işaretli yapalarıdır. Sünneti diriltmek, bidatları iptal etmek yanlısıdır. En büyük sünnetin Allah'ın Kur'an'ı açıklamada gösterdiği sünnet olduğunu bilir. Resul'ün emanetini tarihin kestiği yerden alıp üstlenir. Ali ile biten bir dönemin bir sünnetin diriltilmesi yanlısıdır. Budur onun konumunu belirleyen. Ya da Ali ile biten bir dönemin öncesini andırır konumu. Artık Ali gibi, Ammar gibi kanının son damlasına kadar o emanetin korunması yolunda sünneti izler. Topraklar emanetten soyulmuşsa, gasıplar ülkeyi talandayseler, yalnız Allah'ı bir tanır, halkına yaslanır, Hüseyin gibi kanının son damlasına kadar o toplum sünnetinin diriltilmesine, taşkınlığın, kolonyalizmin ellerinin kırılmasına çalışır. Merkezi Tuğya'nın hareketi bölücü tekliflerini Ebu Hanzala firasetiyle kavradır. İçinde olmasa da Zeyd-i dua ve parasal yardımlarını uzlaştırmaktan uzak kalmaz. Halkının taşkınları arasında olduğunu görürse acıyı yüreğinin ta derinliklerinde duyar. Onu veli edinenlere karşı bir Mus'ab kesilir Yesrib toprağında gibi, bir Cafer kesilir Habeş toprağında gibi, Gıfar'ın içine dalar Ebu Zer gibi, ardına bir ordu katar da döner Devs'in delikanlısı Tuleyp gibi. Ummalı bir çalışma içindedir. Küfrün dağrında Erkam'ın evlerini inşa eder. Harbin dağrında değilse eğer, tevhidle tanışmaya muhtaç halkına karşı daha mülayimdir. Toplumda emin olmak kalma sıfatlarını parçalayıcı hareketlere tevessül etmez.
Fakih toplumda salt Allah'ın sözlerinin ekber olmasının kavgasını veren insandır. Kavgasının yegane sebebi Allah'ın sözlerine karşı yükseltilen sözleri zelil kılmadır. Toplumunu, çağını, coğrafyasını iyi etüt etmiştir. Kaldırdığı her münkerin yerine marufu koymakla ödevlidir. Maruf ya Allah'ın sözleridir ya da Allah'ın sözlerine istinad ettirilen fakihlerin sözleri. Bilir ki fakih, Mekke tebliğin önderini Allah seçmiştir. Ama Mekki toplumlarda toplumsal dönüşümü başlatan hiçbir aydın liderlik konusunda Resul Aleyhisselam gibi değildir. Aynı kavgayı veren değişik coğrafya aydınlarıyla bir araya gelme, Kur'an'a dönüşü onlarla birlikte gerçekleştirme, beşerin onun üzerindeki tahakkümünü birlikte kaldırma yükümlülüğü altındadır. Mevdudi'nin altını çizdiği tecdit, teceddüd ayrımının farkındadır. İçtihadı bir sulluk olarak algılayan Mustafa Sıbai'nin güneşi, ayı, ağacı reform etmek isteyenler esprisinde ifadesini bulan şaşkınlığın farkındadır. Aydın her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğunu bilir. Ümmetin önüne yeni ufuklar açar. Böylece içtihad ile İslam her çağda çağların ilerisine gider. Bizzat İras'ını yaşayan insanla başlar bu bakımdan. Başında fakihin bulunmadığı bir İslam hareket, Kelim Sıddıki'nin dikkat çektiği gibi mümkün değildir. Hareket kendi tabii gelişimi içinde sonraki nesilleri yönlendirir. Tenvir bir yıkım ameliyesi değil, yapım ameliyesidir. İlgi sahasına akil olan kitlenin bütün fertleri girmektedir. Her ferdin bireysel değişiminde ona yardımcı olmayı, onun tenvirini görebilir. Onun elinden tutar, yolda ona eziyet veren şeyleri kaldırır. Tenvir, bütün bir kitleyi ilgi sahası içine aldığı için siz onu ne bir akademi çalışmasına benzetebilirsiniz ki yalnızca belirli puanları alamayan kişileri dışlayabilirsiniz, ne bir anonim şirket sözleşmesidir ki limit meblağı malik olmayanlara kapıyı kapayabilirsiniz. Ne bir sanat galerisidir ki estetik zevki olmayanlara bize vermeyesiniz. Ne bir futbol takımıdır ki yaşlıları sahadan uzaklaştırasınız. Onun toplumun her kesimi için programı vardır. Tenvir realiteye sırt çevirmez. Musablar. Musab ve Muaz, Resul'ün denetimindeki harekette iki ayrı merhalenin fahihleri, müştehitleridir. Musab, şeriatların tafsili olarak inmediği bir dönemde insanlar için öğretmenlikte bulundu. Bu nedenle biz onu detayda uzmanlaşmayan, sadece akide tebliğcisi durumundaki sonraki tenvir hareketi müntesipleri için sembol bir isim olarak kullanabiliriz. Fıkıh her insanı kuşatan bir mükellefiyettir. İnsandan önce akidede fıkh etmesi istenir. Dinullah dairesine giren için eylemlerinin kendisi için yarar ya da zarar yönlerini öğrenme sorumluluğu başlar. Musablar Kur'an'la tevhidi hareketin mantalitesini kavrarlar. Kur'an okumaları onları hareket içinde silik bir kimlik olmaktan aktif, geniş anlamlı iştahatlarıyla ona katkıda bulunan bir düzeye eriştirir. Geçmiş mirasın çalışmalarını öğretmenleriyle mukayeseli olarak tartışabilir. Rasullerin uygulamalarını müzakere eder. Arka planlarını bilmediği, altyapısına vakıf olmadığı konuda sığ tartışmalara girmez. Hareket içinde yetiştikçe, yetkinleştikçe bu anlamlı suskunluğun anlamlı konuşmalara döneceğini anlamıştır. Musab bir dönüşüm işçisidir. Allah'ın ayetlerini topluma okuyan bir öğretmendir. Kur'an'ın mesajını kavramıştır. Rasullerin verdiği kavganın ne için olduğunu bilmektedir. Tevhidi toplumun ileri merhalesinin nasıllığı konusunda icmali bir bilgiye sahiptir. Allah'ın boyasından, ümmetin vahdet etme gereğinden, rububiyet ve ubudiyet dairelerinin ayrımından, ölümden sonra dirilmenin her nefs için kaçınılmazlığından, büyük yargılamanın o gün olacağından haberdardır. Çalışmasının ne onurlu bir çalışma olduğunu, mağara delikanlıları gibi, İsa'nın havarileri gibi, Musa'nın nakipleri gibi, Yesrib'in ensarı gibi, insanlık tarihi kadar eski, doğruların yanlışlara verdiği onurlu savaşımın izleyicisi olma mutluluğunu duyar. Kur'an okuması ona bu bilgilendirmeyi kazanmak için yeterli olmuştur. Artık toplumu da bu kitapla tanıştırması, onu sevdirmesi, onunla dirilmeyi öğretmesi gerektiğini idrak eder. Bu ilk aşamadır kendisi için. Arkadaşlarını, kardeşlerini, ebeveynini, akrabasını, tüm ilişki çevresini, iletişim kurabildiği bütün sahayı kuşatan bir faaliyet alanı belirler.
Tenvir için istinbat. Bir çevirmenin aracıyla tanıdığı Allah'ın vahyin olan tanıklığını daha bir derine indirme tutkusuna kapılır giderek. Bu nedenle kendisi üzerinde de özel bir yetiştirme, her gün bir öncekini aşma programları hazırlar. Allah'ın kitabını vahyin orijinal dilinden tanımaya çalışır. Meal okuması onu bu tanışıklığı gerçekleştirmenin şart olduğu sonucuna götürmüştür. Kur'an'ı anlamadı henüz Muaz gibi değildir. Hukuksal içtihat için elindeki vahiy ayetlerinin çevirisinin yeterli olmadığını bilmektedir. İngiliz, Fransız, Türk, Peştu dilinin usakları ellerindeki mealin Allah'ın vahyini tanıtan bir çeviri olduğunu bilirler. Çeşitli anlamlara gelebilen, yerine göre bütün bu anlamları birlikte taşıyan kelimelerin karşılığı başka dillerde her zaman bulunmaz. Dilin yapısından, ifadesinden kaynaklanan sorunlar ancak o dilin mantığı kavranarak çözülebilir. Bir başka dile bir metni olduğu gibi aktarmak her zaman mümkün olmaz. Çevirmen yetersiz kalabilir, hata edebilir, hatta kasıtlı olabilir. Kendi çağının etkisinde kalabilir. 80 sonrası Türkçe meal hazırlayanlardan Bulaç'ın dediği gibi nihayetinde çeviri bir içtihattır. Kelime, seçim, karşılık bulma bir içtihattır. Çeviriye tabiyet, içtihada tabiyettir. Kitabın anlaşılırlığı. Musab bütün bunlara rağmen meal ile tevhidin dünya görüşünü kavramıştır. Allah'ın dini içinde doğmuştur kendisini. Onun sevdalısı kesilmiştir. Onun evrene, araştırmaya yönelten apaçık ayetlerini anlamıştır. Allah'ın emirlerini detaylara kadar inmese de genel hatlarıyla bilmektedir artık. İbrahim'in Melik'le tartışmasını, Musa'nın toplumunu çölden nasıl geçirdiğini, evren, doğa, insan, toplum hakkındaki kitabın yargılarını, mealin insana kazandırmadığını hangi şaşkın iddia edebilir? Hangi şaşkın Arapça bilgisinin arkasına gizlenerek, senelerini verdiği medrese eğitimine rağmen bir lise delikanlısının Allah'ın vahyinin mealinden tilavet ederek kazandığı firaseti görünce, bu cehdle kendini yenileme ihtiyacı duyacağına, bırak onu Allah'ın kitabını sen anlayamazsın yolu, kitaba giden yola vizeler oluşturabilir. Musab, Kur'an sayesinde kendini ilahi iradeye teslim etmiştir. Sorumluluğunu idrak etmiş, o büyük kültürün kendi çağında hizmetçisi olmada yerini belirlemiştir. O lügat farelerinin kendilerini kurtaramadığı bilgilerden mahrum olmasına rağmen onları çoktan geride bırakmıştır bile. Mevdudi bir İngilizce kanun metnini anlamak için bile onun dilini bilmeye gerek duyulurken, bir virgülün bile yerinin değiştirilmesi için kanunlar çıkartılırken, hukuki anlamda içtihat için mealin yeterli olduğu söyleminde bulunanlara taaccupla bakar. Hukuksal içtihat için dil ve diğer şartları düşürmek isteyenlere sorar. Söyleyin, hangi taş şartı düşürmek istersiniz? Hiçbirini düşüremeyeceklerdir. Ameli okullarla ilgisi. Musab kendini tarihsel ekollerden birine bağlamada özgürdür. Öğretisine sorduğu suallere aldığı cevaplarla da hareket edebilir. Dikey tercihlerde delil varsa marufa itaatle yükümlüdür. Ulul emre itaati marufla sınırlıdır. Ümmetin birliği, hareketin birliği için dikey tercihlere tabi olma durumu istismar edilmemelidir. Diğer alanlarda delili kavrama durumunda ancak bir başka içtihada tabi olabilir. Delilsiz tercih, tercih değil telfiktir ve Musab için batıldır bu. Bağlı olduğu ekolün zayıf kabillerini kuvvetli delillerin ışığında ayıklamayı öğrenecektir. Bir kentin medresesinin bir tarihsel izbin çözülmemelerinin tutsağı olmaz. Toplumsal, geleneksel, süzülmemiş ilmihallerine tabi kesimi için sadece üzülür. Bu içtihadi bağlılıkları atalar dinine tabiat olarak görme marazına yakalanmaz. Fıkıhtan kendisi ve organik bünyesinin leh ve aleyhine olacakları bir iç disiplin içinde öğrenir. Toplumun bütün bağlılığını sürdürdüğü mezhebi ayrılıkları gerektiği kadar öğrenir. Girift içtihadi konuları çalışma arkadaşları içinde uzmanlar ekibine havale eder, acil olanları ihtiyadi kaydıyla cevaplar. Tevhidi hareket bağlılarının herhangi bir fıkhi ekol seçimine engel olmaz. Onun için öğreticisi yaşayan bir alim, çağının ilmihal kitabıdır. O kendisi için gerekli olan fıkhi kültürden yeterince istifade eder. Bilmediği konuları hangi kaynaklardan öğreneceğini bilir, ta ki sorulan sorulara cevap verebilir olsun. Tıpkı Rasullere meleklerin kanat olup olmadığını, Zülkarneyn kıssasını Hızır'ı sordukları gibi. Sorulardan yola çıkarak tebliğini, o sorularla cevabı da içerir şekilde zenginleştirerek halka ulaştırır. Malumat yoksa susma durumunda kalır, bu da ümmiler katında tebliğinin etkisini azaltır.
Yoksa bilenin katında bilmediğini itiraf bir meziyettir. Allah ilmi alimlerin kalbinden sökerek almaz, hafızalardan silip sökerek almaz. Belki alimlerin çıkıp alarak ortadan kaldırır ve nihayet hiçbir alim kalmaz. O zaman insanlar cahilleri başlarına geçirerek onlardan sorarlar. Onlar ise ilimsiz fetva verirler, hem sapar hem de saptırırlar. Evini boyayan adama boyacı denmez. Bunun için kişinin bir konudaki içtihadı da hemen onu müştehit kılmaz. Elbette ki evleri yalnızca boyacılar boyamaz. Ama evini boyadı diye de o adamı boyacılık sıfatı kılıcılık kazanmaz. Musab bunu öğrenmiştir. Kur'an'ın kendi dışındaki kaynaklara yaptığı göndermeler dikkatini çeker. Ana hatlarıyla tanıdığı Resul'ün hayatını daha bir ayrıntılı öğrenme arzusu duyar. Resul'e ittibaya eden ayetler onu Resul'ün sözlerini tetkike götürür. Zanna uymama buyruğu, Resul'ün sözlerinin gerçekten ona ait olduğunu tespitte titiz olması gerektiğini kavratmıştır. Onun hayatında Resul'ün Kur'an anlayışı, açıklayışı, çıkarımları kendisi için düzeltici bir faktör olacaktır. Artık kendisine yol gösteren, kendisini yetiştiren öğretmenleriyle Allah'ın çizgilerini tespitte tartışabilir. Böylesi tartışmalarda görürüz onu. Yerleşik, tevhidi toplumun muazı olmaya hazırdır. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve sizden olan ulul emre. Şimdiye kadar ayetin bu yanına olan sadakati, şimdiden sonra hareket içinde piştikçe sonraki bölümlere, o bölümlerin gereğini yerine getirmeye itmiştir onu. Eğer bir konuda çekişirseniz onu Allah'a ve Resulüne götürün. Bu daha güzel bir sonuçtur. Bu ister yaşayan öğretmenler olsun, ister toplumu besleyen tarihsel ekollerin önderleri olsun değişmez. O ihtisasa saygılıdır. Eğer bu ihtisas hareket içindeyse, akademisyenlerin çözümleri ancak fakirlerin onayından geçerse, Musab'ın cehdiyle kesişirse bir değer taşıyabilir. İhtisaslara olan saygısı, mütehassısların yanılgılarını gördüğünde onu Kur'an ve ilk göndermesi olan kesin Resul sözleri ışığında eleştiren alternatif çözümler önermesinden alıkoymaz. Musab artık fıkhın aynı olan yönleri dışında kifaye olan yönlerine kaydırmaya başlamıştır çalışmalarını, belki fıkh etmelerine vesile olduğu onlarca insanı musaflaştırmış bir halde onlara yerlerini terk ederek fahihlerin, kurmayların sofrasındadır. Muazlar, içtihadın asli şartı. Fakih, fıtraten hukuksal anlamda içtihat kabiliyetli gençlerin ümmete bu yönleriyle kazandırılmasına yardımcı olur. Muaz, ince idrak, zihni berraklık, basiret, kalp gözü işlerliği, zihin keskinliği ile temayüz etmiştir. Adil, salih, dürüst bir kişiliği vardır. Sıdk ve alır sıfatlarına malik olmayan Nedve'in evinden ücretlilerin velayetinden basiret sahibi muvahhidler uzak dururlar. Onlar bidat sahipleri, tefekkür kudretleri neden yüksek olsa da Arapçada ne kadar üstad olsalar da fıkh etmeden acizdirler. Muaz her şeyden önce içtihadın asli şartlarına haiz bir insandır. Hükümlerin amaçları nüfuz ettiği için vahyin sukut ettiği alanlarda ancak tevhidin esprisini anlamış bu insanların topluma kılavuzluk etme hakları vardır. O tevhidi maslahatların hakiki maslahatlar olduğunun haddi zatında İbn-i Kayyım'ın dediği gibi şeriatın bütünüyle maslahattan ibaret olduğunun farkındadır. Onu karartan, adaletten zulme, rahmetten meşakkate çeviren her çözüm şeriattan uzaktır. Muaz'ın bu nüfuzu onu hevalarına kurban müştehitlerden ayıracaktır. İçtihadın diğer kaynakları. Muaz merhaleye göre toplumsal çözülmemeleri ayarlayabilmek kıraklığına haizdir. Allah'ın hükümlerinin illetle bağlı olanlarının farkındadır. İlletin devam etmediği alanlarda da bu hükmün devamını keser. İnsanların örflerini, aralarındaki ihtilaf nedenlerini, çağın başka ideolojilerinin önermelerini bilir. Bunlardan gerekli olan kadarını tedlis etmiştir. Mürsel maslahat, seddüz zerai, istihsan, kıyasın işlevini ve işleyişini bilmektedir. Zaman ve mekana bağımlı, niyetle taklit olunmuş hükümlerin farkındadır. Bunları yetkin insanların elinde bir iç eğitimle kazanır. Böylece tevhidi, şeriatı topluma, münkür ve müşrik şeriatların karşısında alternatif, tek şeriat olarak sunma imkanını kazandırır tenvir hareketine.
pratik hayatın problemlerine derin bir vukufiyeti vardır. Tevhidi bütün benliğiyle içine sindirmiş, Allah'ın emrine vermiştir aklını. Allah'ın, toplumun. Kur'an'ın ihtiva ettiği ayetleri icmalen bilmektedir. Onu sayamayacak kadar defalarca okumuş, sonra da orijinal dilinden tanıma fırsatı bulmuştur. Esnevi'nin dediği gibi, Kur'an'ın hüküm bildiren ayetlerini bilme, onun bütününü bilmeye bağlıdır. Hz. Ali'nin noktayı bilmek, Kur'an'ı bilmek deyişi gibi. Ahkam ayetlerini 500 ile sınırlı bilmez. İslami hareket için Rasullerin kıssalarından çıkardığı onlarca ahkamın farkındadır. Kıssalar da onun için birer istinbat ayetidir. Mümkün olduğu kadar ayetleri ezber altına almaya çalışır. Ezbere bilmeme içtihadına bir engel değilse de bilmenin kazandıracağı avantajların farkındadır. Surelerin ana fikri, ayetlerin önce ve sonrasıyla olan irtibatı, ayetlerdeki kavramların Kur'an'ın bütünlüğü içinde kazandığı anlamları, Kur'an ilimlerini öğrenirken üzerinde durduğu önemli bölümlerdir. Hüküm verecek konudaki nasip ve mensup olup olmadığını bilmeli der Gazali. Vahyin orijinal dilini öğrenme, Resul'ün sözlerini öğrenme de İslam kültürünü tanımada gereklidir. Böylece nasların sarih, mücmel, has, am, mutlak, mukayyet olanını anlayabilecektir. Gazali, Kur'an ve sünneti anlayacak kadar Arapça bilmeyi, bir lügatı elinin altında bulundurmayı şart sayar. O Kur'an'dan doğrunun ne olduğunu çıkarmadan önce doğru düşünmenin yollarını çıkarmıştır. Dinin ikmal ettiği kitapta hiçbir şeyin eksik bırakılmadığını bildiren ayetlerin ışığında Allah'ın dininden noksan bırakılmış olan olmadığını idrak eder. İbn-i Kayyım'ın dediği gibi farz, haram, ibahat yoluyla her şeyin hükmü neviler, genel kurallar halinde vardır. Genel kuralın bir özel olayı sembol haline getirişine takılmamak gerekir. Kitapta hiçbir şeyin eksik bırakılmadığı ifadesi bu nevileri ayrıntılarda bulmanın ve buluşun dinden olmasının delilidir. İsterseniz buna kıyas deyin, hafi nas veya delil deyin. İhtilaf lafta kalacaktır. Her şeyin hükmü ya ismen ya içtihaden onda vardır. El-Maide 104, Zuhruf 22-23'te Allah taklidi zemmeder. Nisa 83'te ihtilafların nasıl istinbat edenlere yollanıp çözüleceğinden bahseder. Enam 57, Yusuf 40'ta hükmün ancak Allah'ın olduğunu söyler. Tevbe 16'da dinde yalnız Resul'e uymayı emreder. İmran 103'te kitaba sımsıkı sarılın der. Tevbe 31'de kişinin haram ve helal belirlemesini Rableşme olarak tanımlar. Araf 179'da, Nisa 65, Nur 63, Ahzab 36 da bu bağlamda gözden geçirilmesi gereken ayetlerdir. Tevbe 122'de uzmanlaşma emrini buluruz. Nahl 43'teki ehli zikre sorma ayeti, insanların cidden fıkhedici bir melekeye sahip olup olmadığını tespit için test olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Çünkü ayetin muradından o kadar uzak anlamlar ondan çıkarılmıştır ki insan hayretten kendini alamıyor. Zikir kelimesinin gönderimini mi, tespitteki yanılgılarını mı dersiniz? Sorulan soruyu genelleştirmedeki yanılgılarına mı? Ayetin öncesi ve sonrası arasındaki irtibatı mı? Doğru bir dava için böylesi zanni delile yapışma gayretlerini mi? Her ne kadar ayetteki zikir Tevrat ve İncil'se de bu ayet bu konuda zikredilmezse de Hicr 9'da Kur'an için zikir kelimesini kullandığını düşünerek kıyasen Kur'an'da bu ayetin kapsamına sokulmak istenmiştir. Bu durumda ehli zikir olma, Kur'an'ın esprisini kavrama, yani rey melekesine haiz olma anlamına gelir. Yoksa teyemmüm ayetinin zahiriyle yaralı adama naslarda sana yol bulamıyorum diyerek guslettirip böylece öldüren adam için Resul'ün o öldürücü tabirini kullanması yetkin olmayan kişilerce nasları bilmenin naslara ittiba ediyorum iddiasıyla ne büyük yanılgılara düşülebileceğinin göstergesidir. Karadavi ayakta su içen birini ille de kusturacağım diye mücadele eden bir prototip zahiriyle olan tartışmasını değişik örneklerle zenginleştirerek hikaye eder. Adam Buhari'de okudum diye diretir. Ama Resul'ün ayakta su içtiğini gösteren hadislerin bilgisinin hepsini bir arada değerlendirme melekesinin sonra bunun içtihadi bir tercihe kalacağını idrakından yoksunluğuna dikkat çeker. Bu insan ehli zikir olabilir mi? İslam'ın kitle dini olduğunu unutup
Muaz hadisiyle içtihat için istinbatta bulunanlar, Muaz'ın naslar dışında rey ile de çözümler sunduğunu ama halkın onun her çözümü ardından bu nas mı yoksa içtihadın mı diye sormamış olduklarını görmek istemezler. Muaz nas bulamadığı konularda bu konuda bir şey diyemem diyerek halkı içtihat etmeyi değil, kendi çözümleriyle onlara yol göstermeye çalışıyordu. Ama Muaz'ın yanında yetkinleşen insanlar onunla konuları tartışabilir, durumu geliştirebilir, tartışılabilir duruma getirilmişlerdir. İbn Mesud'un Kufesinde bu tedrici eğitimi yetiştirmeyi buluruz. Muaz bir yüzme öğretmenine benzetilebilir. Yüzme tecrübesi olmayan kişiyi denize bırakıp çekilme değildir öğretmenlik. Bir çocuğun aile büyüklerini taklitle başlayıp sonra rüştünü erdikçe bağımsız kişiliğini kazanması gibidir. İslam-ı tedris, içtihat, taklit, ittiba ilişkisi. Muaz, Resul'ün de önceki Resuller gibi kitaplaşmamış vahiy aldığını bilir. Ona ulaşmasından kuşkulanmadığı sözleri naslar katına yükseltir. Eğer Resul'den bir devlet adamı sıfatıyla, bir maslahat gereğiyle, bir örfe tabiyet ile sadır olmamışsa, bu nakli bilginin mütevatir, ahad olanını, zayıf olanını ayırt edebilecek bilgiye sahiptir. Hadis alanındaki aşırı kutuplar arasında mutedil bir yol benimser. İbn Hanbel ve diğer selef imamlarının yüz binlerce hadis bildikleri bilgisindeki İslam'a yapılan iftiranın farkındadır. Allah'ın dininin bir kısmının tarihin unutturulmasına maruz bırakıldığı mı söylenmek istenmektedir. Hayır, bu yüz binler hadis değil, birer isnattır. Örneğin amellerin niyetlere göre olduğunu söyleyen hadisin 700 ayrı isnadı bulunmaktadır. Ama ortada olan tek bir hadistir. Bu nedenle bugün elimizdeki hadis mecmuaları istifade edilebilir halde araştırıcının imkanına vermek hadis kültürü için yeterlidir. Muaz icmaya saygılıdır ama üzerinde icma edilmiş olan kesin icmaya. İhtilafları da icma gibi öğrenme gereği duyar. Üzerlerinden asırlar geçti. Onları atmanın, hele bu üstün cehde hakaret etmenin insanı ne kadar küçülteceğini ve küçülttüğünü bilir. Medudi'nin dediği gibi insan olana onları ciddiyetle incelemek, meziyetlerini görmek yaraşır. Kısaca Muaz olmanın 3 özelliği vardır. Kitaba vukufiyet, sünnetin eğitimini almış olmak ve kuvvetli bir anlayış. Hareketin fıkı Muazların cehdleriyle fakihlerin velayetinde yoğrulur. Muaz, İslam medresesinin ürünlerini kritik etmiştir. 4 duvar arasında mahsur bu uygarlığın farkına varmış, onunla tanışmaktadır. Nice faal beyinleri bulur orada. Hareket dolu, duyarlı bir dinin insanlarıyla tanışır, sadikler yanında. Allah'ın kitabı bütün zamanlarda, bütün ayetleriyle muhkemdir. Onun ayetlerini Muaz'ın hevası değil, ancak küfrün hevası mahkum etmek isteyebilir. İçtihat, şeriatının dediği gibi, tüm zaman kafilesinin kendisinden geçmek zorunda olduğu bir dinin, kültür ve ruh şehrinin tek kapısıdır. İçeriği sürekli havalandıran kapısı. İslam'ın gündeme gelişi sürekli devrim. Nasıl Hz. Resul'ün son peygamber oluşu Müslüman tarihin evrimiyle çelişmiyorsa, içtihat ruhuyla bir asrın kalıbında donmaz. Tarihin bir aşamasında sabitleşmez. İçtihat tarihte yol alırken zamanın gerisinde kalmamadır. İçtihadın şartlarını sıralayan Mevdudi'ye, o zaman dünyada bu şartları taşıyan ona 5 kişi kalır diyen Mu'terize, Mevdudi, bunun İslam ümmetine yapılmış bir hakaret olacağı şeklinde cevap verir. Milyonlarca ümmet içinde müştehidi yalnız bu kadar bir sayıya düşürür bu şartlar karşısında biz düşmanlarımızın gözünde bile bu kadar küçülmedik der. İçtihadı İslam'a yalnızca devlet olduğu aşamayı erteleyenler, hele bugün içtihat edilmesi şarttır diyenlerin içtihat edilecek ne konu vardır yolu tuhaf soruları insanı cidden düşündürüyor. Selam sorumluluğunun bilinci içerisinde kul bir fakihliği seçmiş, kul bir Resul'e tabi olan müminlerin üzerine olsun. Kasım 1987 İzmir.